king tutuking programa mituringan niyang PG. Kailangan ning antabe at gabering pengari karing kaya na ka naman albe. May oras ka balen. Kaya tabing mabilog ang puwersa ng One Media TV 44 Pampanga, magbiyela rin makapanahon at lokal na istoryang dapat yung abalu, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pong balansing informasyon. Already po rin balitang may kalap ngayon Miyerkules, January 17, 2024. Yako po ibeniginto at iti in News Force Pampanga. Pepasyag ning Department of Agriculture, ODA, Ketiking Region 3, ing karelang pamag sa Jaking El Nino at deng programang makaparikil kareng hortelano, ay ning report ng Patricia Mamangon. Preparado yakan ng gobyerno king El Nino o ing malanging klima king bansa amaralas makaapekto kareng produktong pang-agrikultura. Itimpepasyag ng Dr. Luel Rebillaco, ing focal person ning Disaster Risk Reduction and Management ning Department of Agriculture o DA Region 3, ketiking News at Use Media Forum ning Pampanga Press Club, ketiking Park Inn by Radisson Clark. Kabilang kanukareng tututukan ning ahensya ing water management intervention, kadwa reng lugal magkasakit mananaman ating alternatibong tanam king panahon dry season. Unang-una po, tayo po ay nakikipag-coordinate sa ating mga kasamahang ahensya sa gobyerno para yung mga interventions po natin, yung mga best practices po natin, maibigay po natin sa mga magsasaka as well as yung mga resources po natin. So aside from that po, yung mga available resources po natin, nandyan din po, meron tayong mga seeds, meron tayong mga pump and engine set, meron tayong mga fertilizer, para ma-maximize po natin yung production ngayong 2023 to 2024 dry season. Agpangking El Nino advisory ning Pag-asa, asahan ning peak ning El Nino kareng daratang nga bulan posibleng magluwat ang aking second quarter ning 2024. Pag sinabi po kasi nating El Nino, ito po yung sobrang init na nararanasan po natin. So pag sobrang init, posible po na maapektuhan yung mga crops po natin, hindi lang po yung palay, pati po mga gulay, and even naman po yung ating mga livestock and poultry, pag sobrang init, naapektuhan din po sila. Kailangan meron po tayong sapat na tubig para po doon sa ating mga pananim na palay, gulay, and of course, kung yung tao nga po nangangailangan ng tubig, ganun din po yung ating mga alagang hayop. Para naman kareng hortelanong apektado ning El Nino at inyang ayudang dudwang ing gobyerno. Aside from na-providean po natin sila ng libreng binhi, meron din po tayong binibigay na fertilizer assistance sa kanila. And ngayon po ay ongoing na po yung pagbibigay natin ng cash assistance na party po ng ating RCEP-RFFA program. King panahon ning El Nino, makaranas siyang bansa king below normal rainfall condition nung nukarin 20% hanggang 60% ang mas mababa king normal apamanuran. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin na lang permanenteng pasalubong hub, kilubning mall, ray micro and small entrepreneurs king Ciudad San Fernando. Kay katayang silipan iti king report ng Patricia Mamangon. Niyayaliwang produkto agawada rin Fernandino ing malyari ng asali kay king Robinson Star Mills king Ciudad San Fernando kayag naning pamamuklat ning permanenteng
Pasalubong Hub. Iti ang San Fernando Pasalubong Hub, binuuda ring Fernandino Micro and Small Entrepreneurs Association Incorporated, kasan metong ing Department of Trade and Industry o DTI at ing lokal na gobyerno ning San Fernando. Asalila keti, reng miyayaliwang produktong gawang lokal, reng crafts, delicacies, maralas asasalimo kareng trade fair o kaya naman diretsa kareng magtinda. Pwede mo na ng Vice Mayor BJ Tiger Lagman ing pamamuklat ning Pasalubong Hub. Kaya be, reng opisyalis ibat king DTI, Robinson Star Mills, City Investment Promotion Division, FMSEA at aliwa pang stakeholders. Lalam ning programa king livelihood. Pasik na nga na kanong Mayor Vilma Kaluwag ing pamamia oportunidad kareng MSMEs bang ipakit at ipagmaragul na rin karelang produkto at tangkilikan da pa reng marakala kabalen. Makabulat siya Aldoldo ang Pasalubong Hub manibat alas 10 ning abak hanggang alas 9 ning bengi. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Masayareng pegmasusyan reng residente ning Barangay Pampang, King Ciudad Angeles, ing matuang tradisyon ning Ati-Atihan Festival. Ay ning balita ng Patricia Mamangon. Makule, masaya, masigla. Iting may gibabo king selebrasyon ning Santo Niño Ati-Atihan Festival ning Barangay Pangpang, king Ciudad Angeles, kayag naning kapiestan ning lugar. Iti ang matuang tradisyon ng barangay, may gumpisa pa kanu inyang 1970s agpangkang barangay kapitan Carlos de la Cruz. Akit king festival ing magarbong parada, street dance apekya bayan dareng kayanakan, reng makuleng costumes, magmarchang banda at reng lupang kinulayang pintura. Agpangkang kap, sasalamin niya kanu iti king pamisasan metong dareng residente ning barangay Pangpang. Papakita mo na ikami, basta man po nang minsan natin kayong daratang problema, pero po tang makanining pagkakataon na lalo na kayong piyestami, talaga misasan metong kami kayong may marukin Pampang. Kawani king kultura, mabie mo naman kanu kareng memalen, ing matatag, kasal pantayanan king karelang patron, Santo Niño. Dakal na kayo din nasa na kalamidad, na iya mo palagi may sasalpantayanan, teterak niya, lilimbon niya, mabilog lelesa pa, uling yung lugar mi, sabihan din papanguling adwayang makapalibot na sapa. Kayong barangay tamo, balo tamo po nung nano kasakit yung biye, pero gagampanan tamo itang para kaya katamo, lalo na nandatang piyesta, may kakalugod tamo, at tamo po sanang sasawang sasalpantaya kayong kaya katang malapatron, lalo na ang kaya katamong Viva Santo Niño. Peg maragol na mo namang Kapitan de la Cruz ing aktibong partisipasyon ning sangguniang kabataan, reng residente ibat king pribadong sektor, reng kayanakan, reng pisamban, reng eskwela, at marakalpang aliwa. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin po mga paling balita, king pa magbalik ning News Force, Pampanga. Kabalen ngening mamanuran, kailangan tamong pane makasadya. Oreti rin kailangan tamo ngening kauran. Isadya la ring emergency light. Mas masanting nung atin tamong emergency light fully charged. Bang atin tamong gamit sulu nung sakaling matda ing kuryente. Isadya naman ing debateryang radyo. Maulagang atin tamong transistor radio debaterya. Bang manatili tamong ating impormasyon, ibat kareng miki upaya.
King makanining paralan, paneta mong updated at ligtas king posibleng peligro. I-save yan naman ning hotline number ning Spelapco, king numerong 045-961-2727. Kete rin malyaring maus at mag-report na anumang problema ang mikikaugnayan king serbisyo ning kakatamong kuryente. Manatili mo namang makabante king official Facebook page ning Spelapco bang updated ka ring maulagang anunsyo ampong power-related advisories. King Spelapco, mabilis ing aksyon, dekalidad ing serbisyo. Deni pa rin balitang dapat tamong tutukan. Metong nga klinika ama ng pang physical, occupational at speech therapy ang po special education in binuklat Kilub Clark Freeport. Pakibalwan tayo itik king report ng Patricia Mamangon. Inyang Martes, January 16, formal yang pesinayan ning pamamuklat ning kaduang branch ning Sandbox Multi-Specialty Clinic and Rehabilitation Center keti king Bertheville 3, King Clark, Freeport Zone. Metong yang center iti ama ng pang physical, occupational at speech therapy at inya namang special education at maging specialized pediatric program kalupaning prompt, augmentative and alternative communication o AAC, feeding therapy, handwriting, pediatric physical therapy, cognitive behavioral therapy, social skills class, sensory integration, school readiness, at marakalpang aliwa. Metong kano karempe kasangkaning Sandbox Multi-Specialty Clinic and Rehabilitation Center ing itas ing kamalayan dareng Kapampangan karas king development dareng anak kapamilataning pamamia consultation ampong therapy sessions. Question po. As you know, there are times that our children, we get to enroll them in a school. And then some of them are not performing well. And some of the teachers who are not that trained in identifying kids with special needs, they don't get to understand as to why these kids are behaving this way. So through Sandbox, we want, if you notice in one of our Sintra boards, our prime commitment is to have community partnership because we want to reach out to private institutions and government institutions. First, our teachers, kasi sila po yung first line or sila po yung first line na nakakaharap ng mga students. And then minsan hindi sila nagpe-perform ng maayos. Not because the kid is not smart, but because the kid has a different way of learning. Gusto natin ang maibigay natin sa mga clients yung mga cost-effective treatments. And then second, parent or caregiver empowerment. Gusto natin na paglabas ng mga kids, kahit yung mga general population na patient, kaya silang ma-manage or kaya silang matulungan ng caregiver nila, ng parents nila. Makabuklatsing Clinic at Rehabilitation Center Aldoldo, manibat alas 8 ning abak hanggang alas 8 ning bengi. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kabalen kilala panday pira o panday pira? Nung pamilyar ka kayo, bilang meto nga bayani, dapat abalumong puro yan namang Kapampangan iti. Panday pira at tubong kapalangan apalit, ing megsilbing tagagawang almas daring Pilipinong Revolusyonaryo laban karing Kastila. Panday o panday ing awos king pamangawang kasangkapang metal, kabang pira naman ing pilak o silver agagamita na karing kayang obra. Mapa Pilipino o Kastila laman, kinilala ing matibe at dekalidad agawa ng gamit, maging deti almas laman o kasangkapang pang-agrikultura. Pegbiliban la rin kayang pinandeng kampit, palang, panabod, sudsud, talibong, lepya at sundang a ginamit ng tarik sa liman.
1576 inyang Matea ing sikat apanday, nung nuka rin king sulat daring Kastila, alaka nung makapante karing meging obra na talaga makapagmulala nung bakit kikilalanan niya ngeni ing balen na palit, mabilugawan sa bilang tagagawa o tagapande de kalidad a kasangkapan, kalupa da rin palakang. Kakatamong pakibaluan ng bililing panahon king lalawigan, kilo ning 24 oras. King latest satellite image ning Pag-asa, aduang weather system pamore ning mamapekto king bansa. Ing northeast monsoon o ing anging amyam, makaapekto king Luzon, ampong Visayas. Shear line naman ing mimiral king aslagang parti ning Mindanao at asahan pamurin ing maragula tsansa ning Pamanuran. Base king talwing datos ning Pag-asa, ala pa mo ring akakita LPA o low pressure area alungob king Philippine Area of Responsibility kareng tutuking Aldo. Kabalen maging party kaking pamagbalita ketiking News Force Pampanga. Na anumang kaganapan, isyo reklam king ke kayong lugar. Malyari mong ikwento o isumbong, kapamilatan na rin numerong mayakit king ke kayong screen. Malyari mo namang mag-post king ke kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng One Media TV 44 Pampanga, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo karing sablang Kapampangan. Ayalbay nyo lang yan yung Miyerkules, may kalapa istorya, ketiking probinsya. Yaku po Iben Ginto at iti in News Force Pampanga. Balitang tutu, King Balen, susuyo. Kabalen ngening mamanuran, kailangan tamong pane makasadya. Oreti rin kailangan tamo ngening kauran. Isadya lareng emergency light. Mas masanting nung atin tamong emergency light a fully charged. Bang atin tamong agamit a sulu nung sakaling matda ing kuryente. Isadya naman ing debateryang radyo. Maulagang atin tamong transistor radio a debaterya. Bang manatili tamong ating impormasyon, ibat kareng Miki Upaya. King makanining paralan, panetamong updated at ligtas king posibleng peligro. I-save ya naman ning hotline number ning Sfelapco, king numerong 045-961-2727. Keterin malyaring maus at mag-report na anumang problema ang mikikaugnayan king serbisyo ning kakatamong kuryente. Manatili mo namang makabante king official Facebook page ning Sfelapco bang updated kareng maulagang anunsyo ampong power-related advisories. King Sfelapco, mabilis ing aksyon, dekalidad ing serbisyo.